Mariano Assanami Sabino ho Rogério Tiago Lobato ofisialmente hatama ona dokumentus komprovativu iha Tribunál Rekursu hodi kompete ba iha eleisaun prezidensiál tinan 2022. Kinta-feira, loron 2 fulan Fevereiru tinan 2022, Prezidente Partidu Demokrátiku Mariano Assanami Sabino ne'ebé nomeia sai kandidatura Prezidente Repúblika liuhusi konvensaun partidu to'o iha Tribunál Rekursu kuaze tuku 2 resin ho ekipa susesu hodi hatama dokumentus komprovativu. Reprezentante Partidu Demokrátiku António da Conceição hateten, Partidu Demokrátiku ofisiál ona rejistu kandidatu prezidente prinsipál Mariano Assanami Sabino. Sin, ohin Partidu Demokrátiku mai ofisializa ona rejistu kandidatu prezidente Mariano Assanami Sabino, nu'udar kandidatu ne'ebé maka ami deside liu ona husi konvensaun ne'ebé maka realiza. I dokumentus hotu ne'ebé maka nesesita atu kompleta rekizitus atu sai nu'udar kandidatu, submete ona iha tribunál. Agora ami hein atu tribunál sei fó notifikasaun, se karik sei iha buat ruma ne'ebé maka presiza. Maibé, em geral, rekizitus ne'ebé maka nesesita, apoiantes ne'ebé maka agora daudaun ami aprezenta hodi fó apoiu ba kandidatu Mariano Assanami Sabino ninian, ho totál 10.567, ne'ebé maka ofisialmente mai husi 12 munisípius ho um distritu mais Rejiaun Espesiál Autónoma Oekusi ninian. Ne'e maka apoiantes ne'ebé maka ami iha, konsege rekolla hodi bele ohin dia 2 de fevereiro, às 2 horas, ami mai submete ona ba Tribunál de Rekursu i ami hein notifikasaun husi tribunál. Tuirmai, Mariano Assanami Sabino sei hein notifikasaun husi Tribunál Rekursu hodi deside estatutu husi kandidatura. Kona-ba totál apoiante António dehan hamutuk 10.000 resin, mai husi munisípiu 12 no RAEOA. Aleinde Mariano Assanami Sabino, tribunál mós simu dokumentu sira husi Rogério Tiago Lobato. Rogério Tiago Lobato deklara kandidata an ba Prezidente Repúblika, kuarta-feira dadeer, loron 2 fulan Fevereiru tinan 2022. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.